Kardom, neli Samson Teron, lapen pining ave talk show on Sixth Schedule, ingdeng 15 kechoklo ningve ke, lasi puthot netum pini ajir dinglo kerang thekthe. Athe methang asai lapen ningkan kimi tame itum karchodun pen pensi itum do thekthedetlo, lasi itum la nangkelangdun viewers atum aphan tame itum diya chontulo lapen kopai keme pining ave lethot tame itum kevang thulong apot itum ahin pen tame nangtum aphan kardom pajir-iklo. Lasi non damthu philonang, pining ave itum along nangchetongdun Upper Deopani, mate Arnam Langso pen nangchetongdun arong asar do, Sar Dekrum Teron, alangli henlo, lasi alangliphan tame dak kangniji aphansi, studio along kevang pen kangni aphansi choningri-lo. Alangli henlo. Kardom. Dekrum Teron arong asar lo. Alangliphan tame chorolo, ladak pining ave studio along nangchetongdun apot. Nangphan dak kero pipar pilo, lapen adunthu pining ave itum along nangchetongdun thulang. Itum aphan kaiketa imek kangpu abanglo, alangli ke Sar J I Kathar, alangli IAS retired, lasi alangliphan tame non kevang pen dak si along an methang ahoi along chini aphansi choningri-lo. Lapen dothulang, Kardom. Alangli henlo, Sar J I Kathar, alangliphan tame kero pipar piklo, lapen adunthu dothulang, pining ave nangchetongdun lake alangli Sar Pranjal Kro, alangli Songko Rapli along convener lo, lapen Sixth Schedule Implementation Committee along ta secretary lo, yang secretary. Lasi alangliphan tame kero pipar piklo. To, lasi pining ave panel mate ladak studio along ke itum kadokave abang philo, lasi jasemet itum along dothulang, alangli ke nangklangdundedetlo, alangli cameraman, Sar Longkumar Bey, alangliphan tame mohor nangkenep dun apot, alangliphan tame kero pipar piklo. Lasi non damthu philonang, lake itum arju selet ahut tahai lo. Kaiketa labangso Sixth Schedule alam latum kaiketa kachethan, eson vera alam pu ruilen pu tahai po sitame nelitum akemang abang ke labang kali je nelitum Karbi arat do-an tame kethek, me the thini vet sitame itum theklap nangji lapen nangkelangdunde atum ta dolang, lasi alanglitum ta, alanglitum tame kelang pen asose itum kethek ponbomji aphan. Lasi itum jasemet labang itum mang ponlo. Lasi non damthu philonang. Sixth Schedule puke itum chini hurlo kadokave ta, Sixth Schedule puke hangjolo mate lake itum aphan nangkerai aromlo. Sitame itum langnamang council asongja atum ke Sixth Schedule pu pubomlo tame Sixth Schedule ko-an ajakong thelo. Mate Sixth Schedule along, Sixth Schedule komat akhei atum aphansi keraikomlo mate ko-an ajakong thelo pu abang ke neli kachini ateng te labangso abang la songja atum abang council along kedo songja kethe keding atum abang lapu-an chini damdedet ma mate keklem kangtungte ma pusi labangso aphuthak si neli chini kangtung sai itum angbong. Dah, lo, lama ke. Tame, kadokave ta. Neli kachini ateng ke chethan ling seta. Kachinine apot. CM akehai ke amethang mata nangchethan daklo, neli ke Sixth Schedule thekthe pusi alangli ke chipu. La apot alangli CM le thekthe lote hala EM atum lake bat del he, halatum abang ke thekthuthedet kangyang po he. Lapulo ye. Lasi neli kamatha lake thekthe apotlo, rokomlo kachinine apotlo. Lamatsi ajakong ko pen hala political ajakong puta chini pememedet arokom. Lasi political ajakong kachinine apotsi hala paragraph 3 pen, paragraph 3 lapen clause E along kipu do, village council a-law selam nangji puta halaso ateng pen selamledet amat hadak ta village council pu tokchot, Servan ke pu toktedet, lapen ke haladak Tulsong Vaisa pu ta toktedet, haladak Salai Aro pu ta toktedet, lapen haladak Dorbar Shnong pu ta toktedet, haladak Nokpa pu ta toktedet, Garo atum aphan ta, lason jo. Lamatsi hala ajakong kachechinine lo. La modern akam klemlote kaita Hindi, kalite Assamese, Bongali alam vek nangpo pusi matha thurong lo alanglitum ke. Karbi atum alam ba, Kuki atum alam, Garo atum alam, Chomang atum alam, Dimasa atum alam lote lake law ateng kali pusi alanglitum matha thurong. Kachinine pen ajok lo. Pen ke, non ke kehaihe thumuchot ke neli kachini ke alanglitum aphan la Bongo Sena atum hedi berthip. Lapu jo. Amat alanglitum aphu ta chingthur-un-e. Lasi hala Bongo Sena atum aning kehang alingsi alanglitum klem nangkoklo. Lalo. Pen penang an kethe keding atum ke kedamtang la MoS alam dong chetokdet pen. Isi amei dolo pusi pu, la Diphu along. Halaso ahut nangliphan ta nanghang pusi arjulong. Halabangso ahut kehang ahut ke inut banghini la MAC atum kipu ke, laso Servan Kep le rong asar ke ban ong pusi kipu. Ban ong lapen ke lake, latum ke rong asar atum ke monit ta chojor chole, adai enpo, poisa cholap iti pusi kipu hala dak. Lasi panchayat si en nangpo pusi halaso ahut alam ta kedo ta ho, ban onglo pusi pu. Kalang. Lasi la panchayat si keban mate la rong asar si keban. Lake chu, Servan Kep. 2015 aningkan. Lake hala ilitum a-CEM a-office anung anatthu. Hadak conference hall do, haladak meeting kedo ahut. Neliphan nanghanglo, neli ta dunlo. Jayanta Rongpi aphan hang, alangli ke dundedet. Lapen ke Jotson Bey ke dun, lapen ke Horen Sing Bey ta do, lapen ke Elvin Teron akehai ta do, lapen ke Bidya Sing Rongpi halabangso ahut EM, alangli ta do, lapen Surjya Rongphar ta do alanglitum, lapen ke Doctor Mansing Rongpi MLA halaso ahut, Congress MLA alangli ta do. Hala a-meeting ka-preside abang ke ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai. Haladak aseso pen Elvin Teron mata ningje, lapen ingtan ta ningje hala ajahak atum ta. Le Servan Kep pu heihui ke ban onglo. Latum monit atum aphan chojor chot titi. Lapu therak meme pusi kipu. Lasi alam abang ke alanglitum kabuji kachinidam thekthelo. Athe kachojor pu abang ke abinong ke fine pu aphan. Lake magistrate atum ta, police atum ta non ta fine ende lake. Kalang, kalang. La fine ke-en aphan muthe itum, ilitum a-Servan Kep, ilitum asar rong asar atum kechokche abang ke, alanglitum hala fine enpo, amat treasury along, bank along thapdamdedet, amethang atum chethakdet titi. Account along, account along bidam nangpo. Bidam nangji. Account along bidamdedet, apotlo. Lahelo kechokche la. Lasi kechokche. La na kechokche. Te halatum ke ban onglo pute, Servan Kep komantu pensi kesulilo. Oi, la. Development ke ne panchayat komantu pensi sulilo. Oi. Servan Kep si paprang ma la panchayat si paprang. Oh, kalanglo. Anke panchayat ke hedi. Nelitum kachini ateng history akitab along aporhe ke, Chandragupta Maurya. Alangli 300 BC, before Christ. Mane non ke 2300 years aphrangsi, aphrang pen ta laso panchayat kedo. Dolo. Panchayat kedo. Panchayat kedo. Tangte Servan Kep ke? Piklo, Servan Kep ke athik thete, 2000 mane 1500 bak si dojilang mene. Tangte kolo abang lo keban? Ke anke keban ante panchayat si ban mulo. Ante chosi panchayat vanthunoi pulo. Hoi ne, kachinine pulo lata. Ante latum la-an ketheklok de chosi lahai chini ya. Lahelo kachinine pulote, sum-o jo. Sum-o. Ne chininedet pu jongsi amethang chechini asonte hedi lata mesen. Seta chechininedet pisi chini pu aning lote lake henopiklo. Apo chinipik sete, chinipik abangsi, chinithuthe pu chini kipu thurong lata kechokchelo. Kechokchelo. Lasi nangli ta pupulo mati sa. Keter abang ke, arlong pen le koi ta, sabun pen le koi ta ka. Seta hala kachinine kilu pu ke hedi ho sa. Angthin atar lo ahormu mati lake. Oi. Hala enjok ra apu pine sar pen lapu ingthin nangpo ahormu mati lake. Oi. Hala. Chinine. Hala aphrang 1952, 53, 54 malom isi textbook hedi Assamese pen do. Hunali Pat pulo ne pilo ne do, isi apat do Hunali pu kali amen ason kaprek. Kuhi Pat pulo ne. Kuhi Pat pulo ne pi ne do. Hala dak ketok, Naga Letera, Mikir Okora, hala ketok. Laso alam abang mathadam meme. Letera lote lake abang athak chot ke mati di. Labang lang chinglu lote lake saphai lo, Naga atum ke saphai lo. Saphai lo, bang lang chinglu. Lang chinglu. Ako non ta ilitum ta later lote lang chinglu lote saphai. Saphai lo. Saphai klar, ji ili ta, chepi klar un. Seta ining arlo hala, Okora pu abang aning arlo ke mati di lake. Okora aning arlo si aning arlo lake jonghi le lang parklok tet pen carbolic sabon pen le lang chinglu seta lake un-e lake. Le po hada. Aning chelar nangji la. Aning masi chelar nangji. Chelar nangji lake. Lang so mene dung cha jang thil si. Abang si men pop po. Men pop po lake. Men pop chot anaji. Lapu. Hala aning abang ke, aning abang nang le, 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 lake. Aning abang le, le, le. Lapu jo. Lahelo, itum Karbi atum ke kacherai nangji abang lo lahelo. La letera abang ke, labang ke, chingvai un. La ining arlo Okora abang ke lake chepavedet nangji. Pavedet. Anke la laso non puta dothu bom la. Oh, dothu bom lason lang, ajahak lason lang. Atum angbong ke, lapu jo. Ilitum amonit atum lo he. Lapu jo. Anke kachinine pu pulote aning oi thu lang ji. Ah, la ta, la aning ke-oi ke kachinine pu ke thekthe pu aning ke-oi lo anta. Aning ke-oi lo. Lasi dak ke kitab along ketok do. Thekser abang aphan ke ingchek lote alangli ke dojoi pu aning arong titi pu. Seta kiluhak abang aphan ingchek lote aning thihakji pu. Kitab along ketok do. Kitab along ketok. Lasi vangthu nang mo pen nangli kipu he. Hala Servan kep si van ma, panchayat si van ma pu he di. Hala ke panchayat si kevan lo mati sa. Anke la anta kachinine pusi hala bang endun rong na. La rong asar, la Servan ke bang war pinang pusi kaningje lo la. Kalang lo. Kachinine apotlo lata. Seta la amonit atum ta dai history ta porhi longlo ti, ko putong ke thekthedet lo ni. Non alam eta bang ke isi bang ke neli kethekdam long ateng sar la. Cherok tok amei ta kave apot pen pen lo bon. Karbi ke Karbi lo hok lo tema. Oi, itum ha thi-iler pen ta Karbi a-ok avi pensi nangkeman lo. Kalang. Sitame emethang ajutang lo, emethang anem hedi. Labang itum Karbi akhei atum ta chini pame medet lo. Hala, la hedi Karbi atum angbong ahok lo, mane elong adim abang neli arong kethe lo ho, rong thepik arong. Neli dak meeting nangdun nang pu arong asar aphan pulo he. Lam chethan nangpo ma lake, kopi alam lo chethanpo puti na pu. Ne kopi alam lo chethanpo pu, pirthe ke chethan athai avelo chini-et lo pusi alangli chematha rong le. Newton ke chini tam lo. Bang Newton neke thangta chinine lang pu, pu ana scientist. Neke sangti along hagor asangti kehum ason pu alam abang Newton an kaningje. Anke halaso arong asar ke kopilo kachethanpo pu. Lapu jo. La pachethan longledet titi hedi. Neli kamatha bang akhei atum, ilitum Karbi atum aphan kapiluji aphan hedi. Lam arjudunri pu kepupu atum do aroko. Lapu jo. La hor ok amei lo hedi, lake prapin ta. Kachethan the adim abang ke prap. La anta la hor ok ave adim la itum gyan konatsi itum no la kachingrum ma laso adim lo hedi nang me-i pangcheng le. Hala nangkedun atum he. Me-i phoi phai. Accha, la isi abang lam tha pin ma. La isi abang ke non damthulo nang. Labang ke itum kepu nangkokpo lapen puver nangkokpo. Athe lake itum High Court pensi order kelong tanglo ke. Labangso drafting committee he. Non tarik 12 lote labangso chiklo jon throk kechokpo bon. Lasi non anta kopi apotsi latum pachun cherek lo ne. Labangsi kemanghu nangmeme lo non ke. Chiklo jon throk ke nangne pu la ho. La kaselam ke. Lake aning hang lote neli kachini ateng ante chiklo jon thom anta dor. Lasi High Court ke aphrang ke chiklo jon thom si kepi cha kepi. Muthe alanglitum si choningri dun varet si chiklo jon throk pu puchot ana. Lasi lake chiklo jon throk ke keplengpo non Arkoi 12 lote. Lapu jo la aphi ke koson lone cheplangpo lake. Jongsi alanglitum klemkledet pulote lake rat kadokave thurpak nangpo lake. Kalang lo, athe lake. Lake bang court pensi order nangpilo. Kalang. Lapen lake constitution ahormu. Lake aron ateng pensi itum klem pulo lasi. Amethang langdam-et lo pute kachi-ot haihelo lake. Kalang. Aron chi-ot haihelo. Lasi ladak pen langdamlo pulo tangte lake chini pamemedet ma pu. Neli kamatha ateng ke latum kachonghok. Hala UPDS atum kachekroidun abang ke, election kapedo lapen voter list kaselam ajakong paragraph 2 subparagraph 7 along ke netum methang ke nangne pusi chipudunkok. Assam government le papeklem nang pusi pudunkok. Lapu jo. Chehodaidet. Anke hala non Sixth Schedule ka-amend along halabangso alam dodunlo. Lapu. Paragraph 2(8) pu along hala dak ketok do. Lake, la UPDS atum kekroidunlo alangli la Elwin Teron si kejaponlo. Akehai si. Alangli si kejaponlo, ye, itum ajakong labang ke che-en nangnelo, bang aphan le pidet nang pusi ke kipu ka na more power tang ho. More power si pute lake dotang power ke bang aphan pidet nang pu. Lason le more power hilang mati. Lake less power lo ke ante. More power, yo. More power pulote kedotang pen ta ako abak kelong, ako kelong thu nangji. Ako kelong thu nangji. Lasi more power pu ke, more pu ke, ake-ong. Ake-ong, ake-ong muchot ko aphan ke ante. Aphrang kedotang pen ako nangbat thu chot. Oi, nangbat thu chot. Anke non ke aphrang kedotang apot ta pithudet nang pulote lake less power lo lake. Anke kopusi more power pu ke hangthu jo lang ma. Jo anke akam abang ke non jongsi hala parliament abang hala Sixth Schedule amended, UPDS atum kipu ateng pen amended lote hedi, ilitum ke la paragraph 2 sub paragraph 7 pensi law selam nangji pusi kipu. Election kapedo aphan lapen voter list kaselam aphan emethang si selam nangji pu. Emethang mane nangli neli kali. Council emethang, ya, si selam nangji pulo mati. Anke non ke alanglitum ke, jongsi hala parliament along pass det lote lake ilitum kevan, ilitum High Court pen order kachovan apot ke lake van nakpo. Lasi alanglitum ke lasi kanghong. Laso council ke hala pape pass det anak anke klemjok phlotpo. Itum ajakong ke chipilonglokpo, hala Bongo Sena atum aphan chipilongpo anke. Pujo latum kamatha ke. Tuliram Ronghang akehai anta lasonsi kamathalo arokomlo. Acha, acha, acha. Lapen penang inut banghini atum pu la Sixth Schedule ka-amend ke la kaha North East konat ma Sixth Schedule ka-effect dam hedi. Laso pangrumpet pensi amend ji pusi pu, lason le kali pu lake. Bang ke amend vong titilo, ka-amend mane kelar hedi. Kelar hedi. Ahut isi 1986 aningkan ta Mizoram aphan ta klemlo. 1988 aningkan ta Tripura aphan ta klemlo. 2003 aningkan ta Bodoland aphan klemlo lake. Ya, kadokave aphan le klem kali, klem vong vong titi bang ke la Sixth Schedule langselet pik ke ante. Bang ke papavedet nang pu ladak ketok ta dole jo. Ladak heihui ta ketok do jo. La Rohini Kumar Chaudhary ketok ke, what is more? Okay, ya. Sir, you will be surprised to learn that before the advent of the British, these Nagas were friendly with the Assamese. They had adopted the Assamese language. This was so till about 10 years ago, when the Roman script was introduced forcibly by the British officers. Even up to that date, Assamese used to be the court language of the Nagas. Halaso pu ke, British atum kedo ahut an, lapen British atum kedam ahut anta, Naga atum anta, office along an ke Assamese si kachingki. Anke non ke Assamese, amat la British a-officer atum Roman script pitekangdet. Lapen Bengali alam si dak ke pujo. During the last 10 years, they have tried to substitute the ordinary Bengali by Roman script pujo. La ningkan kep angbong. British atum damde ko ningkan kep angbong. Nagaland ta, halatum Bengali alam lok si kaningjelo. Bengali akhor lok si ketoklo. Amat Roman script piko amat non ke Bengali cheplangpledet pusi aning kithi le jo. La Rohini Kumar Chaudhary kopi apotsi latum aphan Bengali pacheplang longledetpo pujo aning kithi dak jo. Lake Constituent Assembly debate along lo. Lake September 6 arni, 1949 arni si kachedan. Lake Indian Constitution tokte ako ahut kachedan alam thelo bulai. Kalang lo, ketok ahut lo. Ketok ahut lo di. Ketok ahut kachedan alam lo. Alam thelo. La chedanbom si non hala, non kedobom Indian Constitution abang ke nangkeplanglo bu. Kalang lo. Lapen la, ako dak, Gopinath Bordoloi ta pujo dei. La Gopinath Bordoloi ta, Assam pen lo bo sir. Assam pen lo, alangli ke Assam Prime Minister lo, aphrang ke Premier lo. Premier, aphrang ke Assam ke Prime Minister si do ke. Do mane ilitum ke India arlo kalidet ke di. Kalang. Ilitum Assam ke independent adet pinak ke. Swadhin ke halabangso ahut. Lamasi ilitum Prime Minister do halabangso ahut. 1947 an ke. Lasi ladak pulo jo, I wish to state, sir, that there are, lake Gopinath Bordoloi kaningje alam lo jo. Hala Constituent Assembly along. I wish to state that, sir, there are three categories of tribals in Assam. Sonthom a-tribal do, pu hadak pu Assam angbong. There are the plain tribals. Plain tribal atum lo, plain tribals, men who were the original inhabitants. Latum helo aphrang pen Assam angbong kedo atum, pujo. Inhabitants, and who have a culture or a culture and civilization of their own. Amethang a-culture lapen amethang a-hoibhota, amethang a-civilization aphrang pen ta do pu. They were gradually absorbed into the folds of and culture of the other plains people. Lapen latum aphan abang ke hala plain amonit atum along, bang akhei keche atum along latum aphan ke ingsip pondet pujo. Ingsip pondet lo halatum abang ke. They were gradually absorbed into that thing. And to put more appropriately, the Aryan culture pujo. Halatum aphan ke Aryan, Arjo atum a-culture alongsi ingsip pondetlo pu halatum aphan ke. Hala Lason kangsi pondet ke abinong ke ahut isi ke Boro atum ta lo. Mising atum ta lo lapen Rabha atum ta lo, lapen la ason kaprek kaprek do-olang ho, ason ajat kaprek kaprek ta dolang. Yes, atum lapen tribe, Karbi atum ta lo. La plain arlo kedo a-Karbi atum aphan ta ingsi pon-et lo. Lasi amethang Lapen these people have now been classed with the minorities. Non ke latum minority alongsi dodunkoklo. Pu. Just as the scheduled caste, pu jo. Halatum ke scheduled caste cheplangdundetlo, pu jo. Scheduled caste mane lake dum, cheplangdundetlo, pu dei. And they have been granted the same rights as other minority communities. Lason atum lo, lapen ako adunthu abangke, there are the hill tribes proper. Inglong aso kedo, inglong anglong kedo a-tribe atum dolang. Number 2 atum abang lo. Number 2 abangke. This again can be divided into two clear categories. La hill tribe atum abang ta sonni dothulang. One such class of hill tribes is administered by the governor. La isi atum abangke governor atum aphansi kelang, lapen the agent of the Governor General of India. Governor General of India pensi latum aphan kelang, kachari. And the other class coming under the Sixth Schedule is proposed to be administered as autonomous groups. Lapen ajahak atum abang lake Sixth Schedule arum si nangdodunlo, labang Sixth Schedule ateng pensi latum aphan ke ka-administer po. Lake ilitum, kachari, ilitum lo lake. Ilitum. Number 3, non third category atum abangke. Lasi hala dak ke pu lapu helo. Hala aphrang ke tribal do-olo, isi a-group atum abangke Aryan atum a-culture along lutdun choklo, halatum ke virdundetlo. Lasi Karbi atum anta la Kamrup, Nagaon, Morigaon, Sonitpur, Dorong heihui kedo atum, Golaghat heihui, Sibsagar bethe kedo atum ke, latum aphan ke ingsi ponletlo. Alam aki anta chevar-etlo. Latum Silchar ta lo. Silchar bethe anta ingsi ponletlo Karbi atum aphan ke. Lapen hala khei kaprek atum ta. Lasi hala Kachar ke Kachar pu ilo mati. La Kosari pu apotsi Kachar pu mati di. Kechamtang atum pu, kachechamtang atum pu mati. La hala sori kecham pulote, amen akur ta lar-et di. Lar-etlo. Latum ke la Aryan mane arjo culture dunlote hedi. Latum aphan ke akur amen ta larlaplo. Lasi Bora pu ongvare. Ye. Lake ilitum chinilo, Bora pu ke phak pu ke. Lapu ye. Ke komat atum si kelar pu sar la amen. Latum kelar ante la Aryan atum. Aryan mane hala Assam angtan pen ha Kannauj pen, Orissa pen kevang atum. Hala Shankardev ke Orissa pensi kevang ke. Orissa di. Orissa pensi kevang. Lapen hala Bamun atum an ke arjo Kannauj pensi kevang ke. Lapen Bengal pensi kevang ke. Lapu jo. Bengal pen kevang, Orissa pen, Kannauj mane UP pen kevang atum, Bihar pen kevang atum si la ilitum tribe atum aphan plain kedo a-tribe atum kecham vare raman akur larlap lapu jo. Lasi laso akur kelartang atum si non Ohomia pu kepu. Ohomia pu ke akhei ave aphrang ke. La kechamtang amatsi kepangrum kepangmai la adim bikok pu ya. Kalang latum hedi, akhei akaprek kaprek pen vang ma hedi la ilitum le kangmoi han ketun ason he. Hen ta dolo, ason kaprek kaprek ta jok rui rui po pen ke. Hanthu pen ne. Oi, hanthu ta jokdunpo, mehek ta ahut pen ne jokdunpo. Ai manthu ta jokdunpo, amat nempu kadokave amat hala, wala, oi, phelu alang chordun dut amat ke lumphlak pen ingvoi lut lut hedi. Anke ingjir-et po jo kolosi ahen ma, kolosi aphuro ethe ma ta chininelo, lason thakthak le jo non ke. Latum si klem laplo. Pachitini laplo, pachitini laplo. Alam ke. Akhei pachitini le lap, ma non ke Ohomia pu ronglo latum aphan ke, lapu jo. Hala kangmoi han lo, cheplanglo. Kangmoi han le. Ahok pen alam ke Ohomia pu ke akhei masi avelo. No, la, la. Karbi, Khasi, kopi Nagamese aphan ta lason ta pinchong-i sar di. Nagamese atum aphan ta pinchong-olo le. La Rengma Naga non ta dak Diphu ta dole jo. Naga ke Naga pu dolo seta Nagamese pu ke ave latum ta. Kalang, Nagamese pu ke la non nente la Naga atum ta cheredunde te latum Nagamese si chingki rongpo, amethang alam ke chingki longlelo. Nagamese ke ahok pen ke official language. Oi, hala Nepali atum ason lo. Nepali atum ta amethang alam chiningje longledet si non la Bengali, Hindi lapen Sanskrit pangvui si la Nepali alam ke cheplang ke. Ye. Amat amethang alam ke hala Gurkha atum tangho, hala kopipi ma jong hedi, Gurung atum pini, Rai, Limbu atum pini, amethang alam ke avedetlo. Non ta lason thakthak si Naga atum ta, Ao Naga ba, Sema, Angami Naga alam ke avedetpo. Mo aphi ke Nagamese pu amat la Bongali alam, Hindi alam, English, kapangvui amethang alam ta isi cherso, chat dodunpo, la pangvui si la ningje rongpo. Kalang lo. Ante sir, neli kachini kangtung ke la constitution pen hedi Sixth Schedule ateng pen. Athe B R Ambedkar ke ilitum aphan nanghon-olo laso ateng pulote. Di, nangkanghon ta athe do-i lata. Athe avepin ke itum aphan nanghon he. Lasi alangli ke halabangso Constituent Assembly debates along a chairman lo mate amephu lo. Lasi kopi pusi ilitum inglong aso aphan lapuson aron nangkebipi, lapuson aning pahang laso amonit aphan. Ladak page 127 along ketok do ho. Laso alam ke. Athe lata akur kangdai pen ke di. Oh, kalang akur kangdai pen. Lasi itum alangli laso B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar, alangli ke barrister. Law thekpik, amonit repik, intelligent pik, aphu ingchopik, ning dok si alangliphan la Constitution Drafting Committee a chairman pen chongdetlo alangliphan. Seta alangli aphrang ke hedi, aphrang lo, aphi anta lo, alangli akur kangdai pusi la Hindu Bamun atum la to laphan kipu, la arjo pu atum hedi. Amat la arnisi ke alangli chainong agari arlu dunlo, amat hala kasolai abang ke Brahmin kali, halata, anta atur akur kangdai do, kangtui do, doi abang ta kali. Halata, hala ingchok, ingchok, pulo. Lasi chainong gari kasolai lo ke ante, Bamun kesolai ledetji ke. Bamun kesolai le, chainong la, abang ke chinek longle lo, chinek longle lo. Late la boiso amonit lo ne pilo ne, si kasolai. Amat aphi ingting rimrim lo tangho la lo pu. Ne chainong sa-urdet pu, pu. Ne chainong ingthirdet, ingthirthedetpo nangtum le la dak ardondet lote pu amat papisun-et. Ajo latum akeng pensi kedam, amuso atum pen pen, lapu jo. Lason ke phutang abang lo la B R Ambedkar ke. Seta abang thekser apor masi laphan si, la ilitum a constitution, lapen Sixth Schedule ta paselamdetlo. Lasi nangkanghon pon athe do-i itum aphan nang. Alang methang ta phobat lo ke. Oh, di. Namasi itum ta mo hala dak, mo hala Bordoloi kaningje alam dolo mati jo. Dak Bordoloi kaningje di. Latum aphan Aryan pinchong amat, pinchong la, Schedule Caste pinchongdetlo pu dak ketok do mati jo. Oh. Lasi Schedule Caste pinchong de ilitum ta hala dak latum along le dodunbom te Schedule Caste lo kemanpo ili ta. Dum lo kemanpo, lapu jo. Lasi ilitum la dum kacheplang dunjok plotji aphansi, ilitum aphan la Sixth Schedule kaselam, lapu jo. Ladak Bordoloi kaningjevek alam lo la. Page 1026 along. 1026 lake akitab, lake Constituent Assembly Debate akitab, book number 4 la lake. La sir, konat lo kelong bosa? Lake ha Delhi si long, lake Parliament atum si lake kapublish lake. Publish. Dak ketok do Parliament, lake Constituent Assembly Debates, Official Report pu jo. Printed by Lok Sabha Secretariat, New Delhi. Lake fifth reprint 2009 aningkan. Volume 9 lake. Volume 9 laban kadebate ke Jakhongpo 30 arni pen ha September 18 an. Chiti 18 an. Arni ladak la lam kachedan ha Constituent Assembly along. Ladak si tok-et le. La jo. La Sixth Schedule alam kaselam laso volume along si kedo. Jongsi nangli ta nangthanlo he, pen neli ta nang-arjudundunlo kedamtang ahut sitame lasi. Sixth Schedule jongsi, Sixth Schedule along kopine ketok jongsi klardakde pulo tangte, ladak Constituent Assembly debate alongsi ilitum dam nangpo. Dam nangpi. Apor kimo a history he. Lasi, laso ateng pen pulote late litigable pusi nangli pulo he. Kalang, lake law, court along accept. Chedan tame lake. Accept lake, court along ta. Accept lake. Kalang. Mane deng lake. Deng lake. Ante non damthu nang, lapu pining ave atum rong asar ta do pusi, alangliphan neli karju mate kachethan nangtung ke lahelo. Es nangli rong asar pu pen hedi ho. Nangli kopisi rong asar atum aphan abirta mate isi lapusonsi klem nangji, lapusonsi itum do thang nangji pu. Kopilo ma abirta lo, mate a message lo nangli kipi nangtung. As nangli ke rong asar hoi pen. Kalang. Mane neli ke la sar aphan kechordidun kangtung. Ma kepui kangtung ke lahenlo jo. Monit atum lapuson si chethan. Develop, develop. Develop pu ke kopilo ma neli ke chininedetlo. Non neli ketheklong ateng la, Diphu kedo kethe keding atum. Hem turning chikim re, gari ador keso re. Lasi Karbi Anglong kadevelop lo ma? Male council abang ekdom ali racham pi re si kadevelop lo ma? Te kosonsi kadevelop pu ke la-an avelo ma, ma tangte kopuson lo ma la sar aphan kechordidun. Neli kachini ateng ke hedi. Elong adim ha Hawaii along, isi son ke kaita training chipiver titi adim do, lam chethanpik titi adim do, ha Hawaii along. Hawaii ke na America. Hawaii ke ha America lo. America di. Neli ta damlo hadak. Hala cinema ta Hawaii peklangklang le, mepik adim he. Halaso along kipu lapen kitab along ta ketok lapu helo. Develop pulote ining arlo pensi lake develop nangji pu. Ining arlo pensi cheng nangji development ke pu. Halaso amonit ilitum aphan pulo Naga Letera lapen Mikir Okora pulo. Itum okora dobom amat, hem kim varet, alon pedo pedo ahem kim varet, gari ador keso keso solai varet, amonit ke non anta ni ke Sixth Schedule ta thangta thekthe pubomlote lake develop kalidetlo lake. Abidong ke. Anke amethang ke Sixth Schedule akam si kesolailo. Anke Sixth Schedule ke thekthe pu. Seta anke ilitum jongsi, lason ilitum ta, neli ta jongsi, sonra neli ta, gari akethe kethe solai, akeme keme agari solai. Amat hala neli ot abang ke, neli ning abang ke, neli kachini abang ke, chelarle te labang ke develop kalidet. Lasi hem rokrak le jong hele hem charning le kim seta amonit jongsi da, poisa kecho an thekchot. Lapen ke la poisa kehijik an thekchot, lapen amethang amen pen contract anta cho-en-et akam thekchot, lapen poisa enpo amethang kangni athai amethang a-seat, amethang a-chair, kahililedetji aphan, kahaidukdetji aphan, ha Dispur minister atum aphan atupula tupula poisa thondampo amat amethang ingnibom pulote labang ke develop kalidetlo labang ke. Athema non ta ilitum lang tame hedi, batai isi Agnihotri, IAS officer lo, Arunachal Pradesh a-Chief Secretary, lapen Kamrup ke DC lo. Laso neli phrang lo, neli hadak join ji ako neli phrang abang kethom dolang. Alangli hadak DC do. Alangli ningjelo. Ya, pi a-development lo. Kopi a-development lo pu nangtum kipu la Dispur develop lo bodi pu. Nelitum aphan training lo na pu. Dispur develop lo. Develop le hem akeme akethe kethe ta kim-olo. Amonit atum abang ke dak pen kechoji aphan ta ave si latum ke, kechoji aphan ta ave lapen kethekthe si latum ke habit kat-etlo lapen thi-etlo. Amonit ke develop ledet. Thithu-etlo halatum abang ke habit ha inglong ajo pethe katlaplo. Seta alim ke Dispur ke develop lo. Develop. La me mante. Di? Ajagat ke alon do chole ke. Oi, kali. Kali. Monit atum abang kachingthur. Aning kachelar lahai aphan lo bosa. Kalang, aning kachelar. Lapen non ta ilitum adim ta dukan anta jongsi Karbi atum inglong aso saise dukan lo pulotangte labang ke develop pon ke. Non ke adim ke langdampo alon ke mesen. Mesen. Mesen lo. Akimi lang, akimi ako jo. Amatsi alon dojot lo. Amat ale kedo ke hala bonglang atum. Di. Oi, hala abang keche atum. Athe adukan ke halatum saise ke. Halatum si develop lo. Anke monit atum ke langdampo namdam-opo. Itum poisa ke hala bonglang alongsi kedam. Anke sona develop ke lake ilitum ke duk thurongpo lake. Kejut akam lo. Kalang lo. Kevirji angkring lo. Lalo. Lapen sir, isi ladak non la live pen isi comment nangpidun jo, do jo. Lijang Ingti Hemphu Kathar pu. Alangli nangkarju ke history pen he. Lapen sengkarju. Neli ahin pen kachini kangtung ke lahenlo. Ilitum si Assam a-Columbus pulote Mughal aron ahut Karbi atum pi apotsi thang asimsat avedetlo pu alangli pen karju pa. Lasi laso aputhak nangli sarpo paklari aphan si. Mughal atum, Mir Jumla, di. Mir Jumla kevan ke 1600 aningkan. 1665 lone 63 malom aningkan si Mir Jumla dak Guwahati nang-attack. Anke ilitum pubomlo Karbi atum, aje Guwahati ke Karbi atum pu bodi. Neli ta ningjeverlo. Anke manghu memelo, halaso koi pe se Karbi avedet. Matha damtha. Karbi atum aphan ningkan 1521 lapen ningkan 1400 kejut aningkan pe ahut pensi Karbi atum aphan convert etlo. Acha, acha, acha. Koch pinchong laplo, Soronia pinchong laplo, kipudamlo te ahok alam pudamlo te latum, kopilo ma ho, Vaishnava Hindu papinchong lap pu helo kipu. Lake kitab alongsi dolo he. Akitap neli ulai phlut nangji apotlo jo hapusi do. Lake hala Doctor Fuka, Lasit pu ronglo amen ta. Hala dak, kopilo ma, kopine Sarthe pu nangji apotlo, pine Longsing pu nangji apotlo, seta kalidetlo, kalidetlo. Komane Akro pu nangji apotlo, Habe pu nangji apotlo, Bey pu nangji apotlo, Ronghang pu nangji apotlo, kalidetlo. Amatsi lake Karbi pu che klangkledetlo, amonit ke. Bang, kopine si klang thuronglo, lapu jo. Amatsi non lahelo pura asinsa ta avedetlo. Avedetlo, lasi. Athe halaso ahut ke kelar pulo tangte, ka-convert pulo tangte, amen chot kali akur larpha. Akur larplot, larplotlo pulote itum asinsa ke avedetpo. Lasi ning thelo alangli Ingti sangho ta clear lo pusi. Alangli, Mirjumla 1524 kali bo lake. 1524 ke lake, Babur si nangli langle lake. 1526 ke. Te ko-an alom lo laso Mirjumla? Lake 1600 ti. 1600. Lake Aurangzeb ahut ke lake. Kalang di. Oh, Aurangzeb akai lo. Aurangzeb ahut lake. Aurangzeb la India. 1600 kopilo ne, 1664 lo ne laso lo. Ne te 1661 lo ne pilo ne. Aurangzeb. 1661 aroko. 1661 di. Lasi lahenlo, itum chini nangpo la history pen langdamlo pulo tangte, 1661 si kevang. 1661 malom neli lake clear kali seta lama, laso malom. Laso malom. Laso malom si la 1500 kali. 1600 po. 1600. Ade 1526 ke Panipat aron ke ante kedo. Lake Babur pen Himu si kechedan ke ante. Lake. Lalo lasi halaso pensi itum aphan nangcham laba masi, itum akhei abang asimsar abang avedetlo. Lasi lalo, non abang ke Ajit Hanjang pu jo, alangli nangkarju ke, kopi apotsi MoS signatories atum kechokche a-clause an chi-withdraw haihedetlo pusi pu. Lasi signatories pulote hala dolang athak, hala dolang. Oh, la. Peterson Lekthe dolang. Puta do jo. Lasi alangli pen karju ke kosonlo town committee kepadokok. Koson ni laga karju ta unclear kali. Town committee ke pado, election alam si pule pado, lo kopuson lo pu electoral roll selam tang-et loma pule. Tang-et loma. Lake electoral roll ta selamledetlo. Lapen town committee election a-law ta 1954 aningkan kaselam puta lata Sixth Schedule ateng pen lake selam kali lake. Lapen lake illegal lake. Lapen 1958 aningkan a-rule selam thulo lata illegal. Alanglitum paragraph 11 pen publish nangji pusi publish chot anat. Konat ajakong pen, kopi a-Sixth Schedule ajakong pensi alanglitum ke-enlo ma la kaselam, hala ta pupedet. Lapen haladak electoral roll along amen kethap ta 180 days dolonglote amen dopo pusi pu. Seta Sixth Schedule along ke 180 days lote pu hadak tokte ninghok ta. Lasi latum konat pensi ke-en? Lasi latum te akechokche si keklem la te Bongo Sena atum, Bongo Sena atum aning kehang pensi la klemlo labangso election ke. Bongo Sena atum aning kehang le selamle te la ilitum a-CEM ke anghoi kloji pu-an jo. Lasi halatum aphan aning kapedok apotsi klem nangkoklo alangli ke. Mo pen pulo mati. Sixth Schedule ningke kachinine pulo tangte hala kaprek ke pisi chinidam thulang. Alanglo. Bang thanche kali na kroidetlo. Kroidetlo. Bang thanche kali na kalang. Lasi lalo, labang ke, hala 1951 a-rules ateng pensi, hala kedamtang kechokche a-rules, mate non akimi selam tangdetsi, ahokpet abang ke election town committee pedo nangji. Pedo nangji, athema hala paragraph 2 subparagraph 7A along ketok do. Hadak board pen pipi lone a-law anta hala selam nangji pu hadak ketok do. Anke la kaselamji aphan ke non Arkoi 12 arni an dolang. 12 henlo last date. Alanglitum la last date ta lele ako si election papedokoklo ke. Alangli a-seat kachepherelo. La Bongo Sena atum alangliphan varphit na pulo. Lahenlo lasi. Drafting committee aputhak mo pen la chiklo jon throk ba alam lo bo sir. Kalanglo. Kalanglo. Hala tangdetsi non la ta padunai pulo. La extend non la alangtum aning hang sonde hedi. Sitame bang keche atum aphan kaphere ajoine si. Lasi, laso along langdam-et hedi. Non atum ilitum a CEM atum ason EM atum ajakong ave neilo, aphrang apar ke lapu jo. Kalang, kalang. Aphrang atum ke bang principal aphan ta appoint det un. Appoint det. Non ke doctor aphan ta appoint lo, non engineer aphan ta appoint. Oh, non ke High Court order pithu det, High Court pen ajakong longthu lok anta halabangso ajakong ta cheharjak thu haihe det pan lo. Non ke. Latum matro durbol pik lo. Ma durbol pik mane la hoi klo bup na. Keklo da, keklo na pusita hala ajat abang klo kledet nangji pu ke pu nangji ke mati ji. Nangji, la nangji. Neli kachinang alanglitum durbol pik lo. Lahenlo neli. Neli reng lok te hala ta klo klelo alam abang ke. Non ya khei aphan chinghon dik che jani la. Lason thakthak alam, penang an atum pulo, Sixth Schedule ke kedotang ahormu le non pini arni pi apotsi chehang thubom nanglang ma pu. Kehang kalidet le lake. Kalang tema lasi. Laso alam ke lalo ke Sixth Schedule kachepangtang thekthe apotsi. Oi, Sixth Schedule ke kehang kali, kalang. Do-etlo. Do-etlo. Muthe hala hanglo pu amat pu bikok le laphan kalidet ke mati la, kalang. Akam pedo nangji ke. Akam pedo nangji pu abangsi ilitum kipu. Penang an arat atum neliphan ta nang-arju. Oi. Officer atum ta pu di sir laso aputhak ke. Oi, la kachinine lo lasi. Itum ta neli kopi asi kehang bom nang la ko. Mai lasi, mikir okora pu abang kipu longlok lo mati. Lasi. Kintu ta bostu la chi-use ke de. Oi, ya. Beleng van amat, beleng bihap amat dak ingni thulun lote ko pulo. Oh, kangni apor pinchong thudet lote. Jang kangrap ji apor inghoi pinchong thudet ko pulo. Ako paikhana selam amat dak angchu damrong lote ko pulo. Non lason ke. Sinai man lo. Kalang lo. Amat ko kololo lonte ka-implement chini ma nangli pu. Longle apor implement lo ma pu amat. Anke voter list ta itum inglong aso atum desi ladak selam longpo. Lapen election kethur ta inglong aso atum desi thurlong nangpo lapen hala longle kadokave ta inglong aso atum asi patta long nangpo. Kalang lo. Laso apor klemlo ma pu amat manghuding di sir. Kalang. Laso Sixth Schedule ke kedotang ahormu lo apot aphrang ke Hemprek si nangji pu. La halatum nangkepu alam na. Bi kom pu Sixth Schedule ke ko kelong tang. Sixth Schedule ke nangpo sita hala Tripura along sosong ke state ke kelong tanglo ajakong non kopisi alam. Oi, nelitum chinilo laso alam ke. Kalang. Hemprek ke nangvekpo ke chinilo lo. Muthe non ilitum abang ke lapu helo. Ilitum Hemprek kehang ajirding olo, choklo, jirding olo, nangpipedet ilitum, akechokche apot kalilo baru bang nangpipedetlo. Seta ila ilitum kehang tik ke, hala Sixth Schedule ajakong abang ke pave thung ong lo. Anke mo ilitum Hemprek long thulok seta Sixth Schedule jongsi ajakong avedet lote ilitum cherai un-e. La apotsi ilitum la Sixth Schedule state kehang tik ahut, ilitum Sixth Schedule abang ke kapadurbol bedetji aphansi klem nangji. Ya pu abangsi ilitum kachedan lasi. Lapen rat aso adal lasi nangchedan do lake. Non ilitum chot kali lake. Rat kadokave ta Karbi atum laso alam ke nangkachini-etlo lake. Non abang ke go la sorkar atum abang ke lason lo. Isi a ijon avo dolo. Example hai neli pudam kangtung kata. Ijon avo dolo. Hala angsi abang ke latum chulir bom, chulir bomlo, itum aphan ke mo ari pi a ujong lo sa nangpipo la. Lir laplo mati. Kalang. Sixth Schedule a power non chipon bom, chipon bomlo. Anke non ke, hala, mo pen State Election Commission amansi voter list kaselam hala non Sixth Schedule amendment along 2A pu kebidun do. Hala ke abinong ke village council, village council mase ilitum Karbi atum aservan ke, pen Kuki atum atul songvaisa, lapen Dimasa atum salai aro, lapen ke Garo atum anokpa, halai hui kaselam kapinchongji aphan, akam kapeklemji aphan, a-law kaselamji aphansi hala 2A abang ke bidun rong. Ladak 2A abang ke abinong ke, ladak 2A bi besi paragraph 3, clause E pensi kaselam nangji apot hala. Lapen council alongsi la kaselam nangji. Parliament along le kaselam nangji kali. Non ke council along kaselam nangji a-law si parliament along paselam rong lo ke di. Lata ke council ajakong ke parliament aphan chehodai kok le lo ke di lata. Lata kadurbol lo. Kadurbol lo. Ajakong kapave akam si klem rong lo. Rong atum kethekthe lo. Kethekthe lo. Lapen hala UPDS lapen kejapon abang Elwin Teron akehai ta kethekthe lo la abang ke. Thekthe lo. Thekse ada council si kebonai nangji arong. Kalang lo. Lapen isi dothulang la Ajit Hanjang, la MoS aputhak si nangkarjulo, alangli nangkarju ke lapu-an lo, kopi apotsi MoS signatories atum kechokche a-clause an che-withdraw haihedetlo pusi alangli nangkarju pon sar jo. Kechokche a-clause hala pa, article 270 lo ma, hala poisa nangkelo village council aphan. Lalo lapen hala village council aphuthak ta lo lasi kechokche ason an abang deposit chi-withdraw detlo. Laso accord along. Laso aphuthak si lang chini kangtung. Lake hedi ili kecheng pen amatsi ke kechokchelo lake. Non neli kamatha ke hala ilitum habit kelut pen amatsi kechokchelo lake. Athema ka ilitum ke ilitum ke democratic a constitution. Democratic adet ilitum ke hile pen lake ilitum ke chedan nangji kali. La amatsi ilitum hile pen chedan ronglo. Athikthe te nelitum ke thekdun long ateng ke la India a government kelang chari atum, kelang char atum hedi. Halatum si ilitum ajahak akhei atum aphan habit kapilut titi. Habit pilutpo, anke habit un an kaheno peklempo, extortion paselampo ajahak atum aphan ke, ajahak atum aphan papithi akam ta klempo, anke halatum aphan vanthudetpo, talks pedopo, anke the talks ahut ke halatum aphan pukok titi. Nang haladak ta pithi ke, haladak ta nang lason videt ke, lapu netum alam nang kroikre te, nangtum aphan nangpephobatji, lapu jo kebi. Therthupo. Therthudet. Anke halatum na, la, alanglitum la akaheno keklem an ke halatum along a-record dokok. Dokok. A-case a-number ta do-et. Police atum abang se, selam-etlo aphrang pen. Anke lapu jo. MoS along ta aso aso a-case an abang ke chi-withdraw detpo setame. Akethe abang withdraw detlo. Monit ipathi, kidnapping lapen tangka kerungpi ne ke time to time review. Oh, review bo, law ta ne ke case enbomji pukok. Halaso case withdraw detji pukok. Amat alanglitum kaphere dun amat alanglitum amethang aning kehang pen achethe kejokji aphan. Lapen alanglitum lupo athak pu gari pen ne solai longbom akethe cheplangdun longbomji aphan. Adet le virdet seta, ajat le virthudet seta, pusi matha thuronglo lapu jo alanglitum. Ne le jok kami. Oi, alanglitum det kali, lake lasonsi, la chiridundet hedi, la alanglitum aphan le ilitum kiputot alam kalilo, lake ilitum kachipere nangji alamlo lake. Lasi non upla atum nangphan ta ponlelo he. Ravi Shankar si ponlelo he. Lata thangta kalilo, mo ke ketheklongji abang ke la Sixth Schedule along ajakong kedo-an apot, kedo ahin kedo-an apot ta, ajakong ahin kedo-an apot ta pavedet nangji pusi la upla atum aphan ta sohi peklem rongji. Anke upla atum ke charteng un-e, lapu jo, non ke cheplangthu. Lason elo, la extremist atum anke charteng un-elo. Lasi hala ajahak atum aphan ta sonsi visi non hala Bodoland Territorial Council along ta, Territorial Council along ta bang pho ke bang tribal atum kalisi aphansi reserve thuronglo ke. Anke latum pu-an kachedan dam ke hala bang aphansi chedan pi thuronglo bo. Lapu jo akam abang ke bang pho ke ka tribal atum ta thurdun longle hera. Lapen bang pho ke open. Lake tribal ta thurlong lapen kechi aso pe ta thurlong. Lapen ke ako bang throk ke lake nominated. Amat hala nominated na kechi. Kechi, oi, kechi atum our side nanglongdun ke bang 16 jo hadak kelongdun. Lapu jo. Non ta Karbi Anglong ta lapupo. Bang 16 nanglongdun lok ta thekdak ta. Anke ilitum ke la ningkan 12 UPDS atum habit kedodam ke hala kechi atum aphansi dopidam ronglo. Lapu jo alam. Hala bang 16 kepalongji aphansi dopidam rong. Dopidam ronglo. Nelitum alanglitum aphan personally thangta kelang selet ke ave. Lapen lapuson kiputot kipusiji pu tame ning anghe tame kechokche dokok pusi labang ke ilitum chepakeng pon nangji. Kevangjilang athe kevangjilang ho itum lason kechokche nane kaphola dokok athe. Lasi lapen jasemet ke hedi. Chepakeng pon nangji. Chinine te lahei chinine te ako ajahak atum ke ako hile otpo ako dunthu ilang mane habit he. Lapu jo hala ro atum police atum ponthu lepo, anke tohu habit bo hedi, lason thuji mene, anke ilitum ke bang India aso ke billion 2 bodi population si. Lapen kechi atum West Bengal lok si 90 million bodi. Anke itum ke 4,50,000 vet. Ili ke jong hele chedan ta un-e lagi. A million ke li dunje lang. Mali lagi. Bangladesh ke ko-an nang total population? Bangladesh ke 130 million. Hadak ke. 130 million. Anke million isi along lakh 10 do. Anke ilitum ke million isi ta le dunde lang. Lasi ilitum hile ke-ot si kachedanpo abang ke lake chomatha mathuri lake. Lasi laso abang itum non chelar pon nangpo. Athe non akai ke lo kecharli lapen business lapen itum kadokave tame itum etarlok pensi kam klem pon nangji aporlo, lasi itum kachesom tame itum strategy itum akrong chelar pon nangpo. Lalo. Lasi ladak nangkarju ke la-an henlo jo, pining ave abangke, lapen neli karjui dolang, la non, la kopinan arleng ethe mate rat atum ta pupulo he. Lapen ilitum aphan bang keche aso atum aphan ke patta tame, apply damlote piserak piserak eti. Sitame itum Karbi atum aphan ke longle patta ta cho apply tame tangka nangji pupu lapen peder pire pu. Alongle ke bang nangchirai bomlo arni arni la longle khali he. BO patta ta pipe ya ta pipe ma lason khali bidupo abangke influx ke vangpo dak encroachment dopo ke dak settle do. Lasi lake kopilo nangli kipu ke lake. Lake bang aphan kachopi, bang aphan kachopi, alam nangli neliphan mata patta nangpipedet. Nai. Jerding olo arnisi pen lo application pidam ke, chiklo jonni ta dothupo. Patta nangpipedet alongle ta neli longle. Jamabandi ta do. Jamabandi helo abinong le. Jamabandi pu lake records of rights pulo. Record. A rights ta neli long dolo. Record. Jat ta dolo. Nephan patta nangpiji, patta pu kehok pu mati di. La kehok lokji ke neliphan nangpiji thangta dikdar de. Neli komatne aphan le kachojordetji ta kali, neli kedum ta kali, deve ta kali, keche ta kali. Karbi lo, seta hedi, neliphan ta nangpipelang la mondol atum chomathaji. Lake pi nangpo sir, lake pipe ke chokche jat po, itum ke dak kedo atum tangte le. A rule do po nang, kopilo ne a rule. A rule seta, kopisi a rule kebi, la lang nangji mati di. Oh, koson aphan lo. Kopi aphan lo. Komatne jongsi, dum jongsi nangchekrongdet neke Ingti Kathar pu nangpulo seta a lake cheplang pelo sa. Lake. Ta neke Ingti Kathar nangchinilo. Karbi nangchinilo. Alongle ta jamabandi ta dolo pu chinilo. Anke la patta ke nangpipe. La pu jo. Kopi a rule si kebonai lang ne. La, oi, ta kopilo lake. Bang aphan rule ke bang aphan kapejoiji si aphan mati di. Lake kapesungji aphan a rule selam rong lote. A rule le selam le, neli kapesungji aphan a rule ke selam le. Muthe la keklem atum si thekthedetlo. Keklem atum. Lapen Karbi atum ke sir la, 1951 pen itum nangchari bom vangbomlo sitame kaprek a district pen pangbar damlote kachingthur abangke bang atum nasi lit munak lo. Sitame itum a district abangke non puta longle aduk ingnim nangbom lang sir. Nelitum arong ta lapu lang. Lasi kosonsi son nangcheplangdetlo. Rat atum si chokche ma mate songja atum lo. Rat ta chokchelo. Songja pulote kopilo. Ne ilitum songja atum aphan ington varet, putot varet ala akam ta kali. Kali. Athema songja konat pensi vang. Lake songja pura arnam akaprek abostu lake selam kalidet le latum aphan. Hala rat angbong pensi nangklang le ta songja ta. Apotsi arat angbong, arat atum an jongsi mesen lote, songja nangklangji ta mesenji ke ante. Kalang. Lahelo, kali ma kalang, di? Kalang lo, kalang lo, kalang. Songja ta mesensi nangklangji. Lapen rat kehingno pen ajoksi songja ta kehingno nangklang. Nangkehingno lo, lapu. Ako songja ta kahingno apotsi rat aphan ta pahingno thulo. Pahingno. Lapu jo, alam abangke puta puta do, lapu jo, pu puta do. Hini ta chinirling lo, hini ta chinirling lo. Sarlamthe pu abi pen ahiru pu ya lo. Kalang. Malai ji lo. Pen ahiru abong pen amarthu. Amarthu. Oh, kalang. Chihoman chisi, la kacheplang lo, hormu. Lasi la songja atum ta than un nangji rat atum aphan, ahok alam than nangji. Ningje nangji kitap ponphlut ponphlut nangji. Athe alang reply kipi masi kaja sisik ding nangpo jo. Kalang. Rat aphan kethan hui si. Lalo. Lasi pining ave abangke apor ta dolo apot, la ingdeng phlikep ra pho a-talk show abangke ponsi itum kangtonpon aphansi chesiklo lapen tonponpo, lasi hala inbox along nangkelo korte ingjir atum do tahai lang mene comments tame ningve abangke alangtum aphan apor pi-un-edetpo, penap ningve long itum jongsi hala apor bikok masi lo. Mesen pulo tangte penap ningve si itum ako than pachini pon thupo. Lasi pining studio along nangchetongdun, Sir Pranjal Kro nangliphan tame akero pipar pilo, dak studio along chetongdun apot, lapen lapu Degrum Teron arong asar alangli Teron sangho aphan tame choro parpiklo, alangli dak lamthe nangkejaidun pen itum aphan rat aphan kethan pen, kethan apot choro lo alangliphan tame, lapen itum aphan kaiketa choro rete do-un-e alangli Sir J I Kathar nangliphan suri suri akero pilo, athe kaiketa nangli non arta do-olo tema sitame itum akhei mate inglong aso atum aphan kachinghon abang nangli tengnene lapen o-e, lapen itum along apor tame nangli kaiketa nangchepidun. Lasi nangliphan tame akero piparpiklo lapen Arnam ahirjume nangli along lapen nanglitum donrap along an tame pedun nang. Lasi pining ave ingdeng phlikep ra pho talk show on Sixth Schedule abangke lapu-an si kangton. Kardom. Kardom. Kardom.